two at a time. Pene Henare. Oh, tēnā koe e te Heamana. Ngā mihi nui ki a koe, otirā ki a tātou i te pō nei. E tautoko ana ahau i ngā tangi apakura ki ngā mate huhua o te wā, haere atu rā koutou, haere atu rā koutou, haere atu rā koutou. Kia whakahokia mai ngā rārangi kōrero ki a tātou e te pito ora tēnā tātou katoa. E, kua rangona waku taringa i wētahi whakatauākī ā, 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 nō ngā iwi puta noa i te motu whānui nei. Nō reira ka noho ahau, ā, ā, ki te whakatauākī a tōku tupuna a Tā Hēmi Hēnare. Hei tāna, ko te reo te kākahu o te whakaaro me te huarahi ki te ao tūroa o te hinengaro. Nō reira, ka taea e au te whakapuaki i waku whakaaro mō te take nei, ka noho ahau ki roto i te reo Māori. E te Heamana, ka tautoko ahau i ngā kōrero kua kōrerohia e te nuinga i te rā nei, ana, ko te pepa whakarerekētanga nei a tōku tuahine nei, a Nanaia Mahuta. I a ia tonu nei ka rukuhia ki ngā hohonutanga o te pire. Ki te wahanga tuatahi, ana, ko te kōnae tuatoru. E kīia nei te mema ki tērā taha o te whare a John O'Naylor, āe, he mea pai tēnā, kua kite tātou, ana, he reo taketake te reo Māori, ā, ā, ki Niu Tīreni, he taonga o ngā iwi me, o ngā iwi katoa me, me Ngāi Māori, me tētahi reo e ngākaunuitia ana e te motu whānui. Mehemea ko tērā te aronga o tēnei pire, ka huri atu te whārangi, ā, ki te whiti tuawhā, ki te whiti tuawhā, nē? Koinā tāku e tautoko ana i te kōrero a tōku tuakana a Kelvin e mea atu ana, mehemea e hiahia ana kia tupu pai ai tō tātou reo Māori, he aha te take ka tohua ki roto i te mea nei nā te Māori anake tēnei taonga? Hei tāna, me tukuna atu ki te motu whānui. Ki te ngākaunuitia te tangata ki te reo Māori, ki tēnei taonga o tātou, tēnā. Tukuna tētahi wahanga ki roto i te whiti tuawhā mō te motu whānui. Me kaua tātou e whāiti nei a te titiro a o te ngākau nui ki te reo Māori ki a Ngāi Māori anake. Koinā tāku e mea atu ana. Horekau he pānga tā te Pākehā ki tēnei taonga o tātou mehemea Ka peia e tēnei pire i a rātou ki roto i te whiti tuawhā. He huri kōaro nei tērā whakaaro mai i te whiti tuatoru, mehemea e hiahia ana mā te motu whānui tō tātou reo Māori. Engari ko te kī atu ki roto i te whiti tuawhā nei, e kahore. Ka peia te Pākehā Ki roto i tērā whiti, ka noho tūturu ko te taonga o te reo Māori ki a Ngāi Māori anake. Āe, kei te iwi Māori te taonga o te reo Māori. Engari koinā tāku e mea atu ana ki te hiahia tātou kia puawai mai, ka tupu haere te reo Māori ki runga i te motu whānui, tēnā, tukuna i te wahanga ki a Ngāi Pākehā mā. Tukuna te wahanga ki te motu whānui, kia ngākau nuitia ai rātou ki tō tātou reo Māori. Koinā. Ka tīkina atu ahau i ētahi o ngā kōrero a tōku tuakana a Pita ki roto o Aotearoa Tuatahi. Ka peke atu ahau ki te āpititanga tuatoru o te pire. E kōrero ana mō ngā iwi ka whai pānga ki Te Mātāwai, e kōrero ana mō ngā rōpū hāpori ka whai pānga ki Te Mātāwai, ā, wai atu raini, ko ngā peka mātauranga ka whai pānga ki roto i Te Mātāwai. Nā, e tautoko ana au i te kōrero. Tā te mea, mehemea ka whai tūranga a te hunga noho tāone ki roto i te āpititanga tuatoru o tēnei pire, ko te karanga o Te Tai Tokerau me wehe atu a Tāmaki Makaurau ki te puna iwi, puna hapū raini o Te Tai Tokerau. Tā te mea i tēnei wā e mea atu ana ko te, ko te wāhi tuatahi, ana, mai. Tāmaki Makaurau atu ki Te Rerenga Wairua. Nā, ko te hiahia i a au e huri haere ana ki roto i waku whanaunga o te kāinga rā o Te Tai Tokerau o Ngāpuhi whānui, e kīia nei, āe, kua whai tūru a te hunga noho tāone ki runga i Te Mātāwai ka tika. E mihi atu ana ki tērā āhuatanga. Nō reira, he aha te take, ā, ka tāpiri tonu a Te Tai Tokerau ki a Tāmaki Makaurau? Ahakoa ngā whakapapa, Mister Chair. Tēnā koe. Ahakoa ngā whakapapa e mea atu ana, anā, ko ngā pou katoa o te whare tapu o Ngāpuhi, nā, ka toro atu ki roto i te tāone o Tāmaki Makaurau. Ahakoa tērā. Ko tāku e mea atu ana, ko te tūru mō te hunga noho tāone, he mea pai tēnā. Engari, ko te hiahia o aku rahi ki roto i Te Tai Tokerau, me whakataiapangia rātou ki roto i tō rātou ake rohe. Hei hāpai ake i te kōrero o te whare nei kei roto te mana o te reo Māori i ngā ringaringa o ngā hapū me ngā whānau. E tautoko ana au i tērā whakatau a tōku whānau a Ngāti Hine. Kua roa rawa mātou e hāpai ana i te reo Māori. Ahakoa Te Mātāwai, ahakoa te Pire Reo Māori tuatahi i tau ki roto i te whare i ngā tau 80 kua pahure ake, kua roa rawa mātou o Ngāti Hine e ū ana ki tō tātou reo Māori. Ana, ki roto i ngā mahi rangahau a Tākuta Benton i ngā tau 70, ka mea, e rua ngā wāhi o te motu whānui Kai reira te reo Māori tūturu. Ko tētahi, ko te raorao o Te Urewera. Ko Ruātoki, ana, ko tērā wāhi ātaahua o te motu nei. Ko te mea tuarua, nā, ki roto i a māua ko Pita, arā, ko Ngāti Hine. Ko reira ka kite koe i te tūturu, i te reo Māori tūturu e kōrerohia ake nei ki roto i te hāpori. I te wā i whiriwhiri, ā, i, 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 i te wā i haere, ā, te rōpū whiriwhiri te take nei, ki ngā hāpori, ki ngā tāone ki te whakarongo ki ngā kōrero, anā, i tae mai a Ngāti Hine ki te kōrero mō te pire nei. Te pai o tērā kōrero. Nā, i a ia tonu nei, ka huri atu ki tētahi atu kaupapa, ā, e, e āhua hāngai ana ki tērā. I te taenga mai o Ngāti Hine, ka mea nei tātou, āe, e mōhio ana tātou he aha tēnei mea te reo Māori. Ko te hiahia, ā, ka pēhea tātou e whakatupu ake i, i te hunga kōrero Māori, anā, ko te hiahia kia tono atu ki te ao o te mātauranga. Engari, ko te hiahia kia tohu ki roto i te, ā, mea, Maihi Karauna, me kī, ā, i te Tāhuhu o te Mātauranga, kia aro tōtika atu ki tēnei mea ko te reo Māori, nē? Ka whakaaro ake ahau ki te whiti tuawhitu ki roto i te pire nei. Te, āe, kei konei. E mea ana, ā, ko te whiti tuawhitu o te pire nei, te wāhanga tuarua, nā, ka kite koutou i te kōrero. This guidance does not confer on any person any legal right that is enforceable in a court of law. E te Heamana, ka whakaaro ake ahau ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Kua roa rawa te iwi Māori e mea atu ana, e hoa, he raiona niho kore tērā rōpū. Ahakoa te pai o ā rātou kōrero, wā rātou rīpoata, te kaha ki te whakarongo ki te iwi, wā rātou nawe, mamaetanga, ahakoa tērā, ka kī atu te iwi Māori, ā, ka pai, aha, engari, he, he raiona kore niho nei. Nā, ka kite tātou ki roto i te whiti tuawhitu rā, ehara i te tohutohu i te kāwanatanga kia whakatū i ngā āhuatanga kia piki ake te reo Māori, kahore. E mea atu ana, he mea āhua tohutohu nei a koutou, engari kaua e māharahara. Kaua e māharahara. Me ehara i te mea ka patungia e koutou ki te kore koutou e mahi i ngā mahi ki roto i te pire nei. Kāore. Koina tāku e mea atu ana, ko tērā whiti, te whiti tuawhitu, e mea atu ana, Ana, he raiona niho kore pea. Kore pea. Tēnā pea ki roto i te rautaki whakarauora i te reo Māori o te Maihi Karauna tātou ka kite mehemea ka whai mana tērā whiti ki roto i wā rātou mahi. Engari i te wā nei ka mea atu ehara i te tohutohu, e mea atu ana mehemea e hiahia ana koe. Mehemea e hiahia ana koe. Ā, nō reira, tēnā pea he tino take tērā ki au nei, tā te mea ka tangi te pere, ā, kia ora tātou. Mr Chair. Mr Chair.